Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Noa atu te maraʻaraʻa o te tārifa māʻa i te fare ʻūtē, ʻua rave rahi mau taʻata tei tāpapa atu i te hoʻo pātēraʻa, mau tauihaʻa tei haruhia mai e te ture e ʻo tei hoʻohia, pereʻoʻo e mātini faʻataʻi ʻupa tei pau i te feiā hoʻo. I roto atoʻa i teie veʻa e haʻafaufaʻa mai tātou i te turaraʻa o te mau vahine ʻati aʻe i te ao nei, te uiraʻa tei hea roa tōna parau i teie mahana, ʻo tā tātou ia e ui atu i tā tātou manihini, ia Irmine Tehei, peretiteni nō te tāʻatiraʻa UFO. I Toʻatā, teie te ʻāruʻi hopeʻa o te heiva taureʻa ʻahuru fare haʻapiʻiraʻa tuarua e ono nō te mau motu, nō teie rā pō tē toe nei e piti fare haʻapiʻiraʻa, hou te ʻōpereraʻa rē, nā Mātaihoraʻa tātou e haʻapāpū mai i roto noa ā taime iti. Hoa here mā, eʻita e ʻore ʻua faʻaroʻo na ʻoutou i te iʻoa o teie taʻata ia Paul Émile Victor, tei tere na i te poro toru, ʻa 30 matahiti i teie nei tōna moʻeraʻa, tōna parau tā tātou ia e hiʻo mai i te hopeʻaraʻa o teie nei veʻa. ʻEi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, hōʻē ʻati purōmu tei tupu i teie pae avatea, te tahi ia parau peʻapeʻa tei tae mai i ō mātou na, hōʻē taʻata faʻahoro fauraʻo piti huira tei pohe, e i niʻa i taua fauraʻo, tāna tamāhine atoʻa tei pēpē maitaʻi, ʻaita atu e poroʻi i te ʻutuāfare ʻati, e te taʻatoʻaraʻa iho ā o te huiraʻatira e pārahi nei ʻua pau, tē faʻatae atu nei te mau raʻatira tae noa atoʻa atu i te mau rave ʻohipa o tā tātou nei ʻāfata teata i tō mātou nei tāpaʻo tāmāhanahana. Mai ʻua pau, hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, i Papeʻete nei, te tuhaʻa nō Fare ʻUte, ʻua tupu te tahi fārereiraʻa i roto ia i teie mau taʻata e au nei i teie parau ia e parauhia ana tātou e te mātete, ʻaore rā te hoʻo pātēraʻa i te mau tauihaʻa, ʻaore rā mau tauihaʻa, ʻua tiʻa atu na rātou i Fare ʻUte, mau pereʻoʻo, mau tauihaʻa, mau faufaʻa atoʻa tei mauhia na i te ture, te mau haʻapāpūraʻa a Davidson Bennett. 3 mirioni te moni o teie nei tāipu repo, ʻua roaʻa mai ia iā Tioti, tei tae roa mai i roto i teie nei hoʻo pātēraʻa, nō terā noa aʻe mātini. Terā nei tāʻu e hinaʻaro noa, toe ra, ʻaita ia. ʻAita, ʻoia hoʻi ʻo e parau nei nō te hoʻo pātēraʻa, mea rave nō, mai terā, mai te peu e faʻaʻareʻa mātini, tiʻa ʻoe ra ia terā faʻanahoraʻa, mea tītau ia ʻoe e rave nō mai terā. 26 rahiraʻa tauihaʻa i hoʻo pātēhia i teie poʻipoʻi nei, te pereʻoʻo ānei, te pereʻoʻo tāvere, te tāipu, te mau tauihaʻa faʻataʻiraʻa ʻupaʻupa nā te pereʻoʻo, e te pereʻoʻo piti huira. Rahi te taʻata i haere mai e hoʻohoʻo, haʻatata roa hoʻi i te pau i te hoʻohia i te tiʻa hoʻo pātēraʻa, mau tauihaʻa teie i haruhia e te ture. Nā roto i te mau faʻaheporaʻa a te ture te faufaʻa e roaʻa mai i roto i teie hoʻo pātēraʻa e faʻahoʻihia i roto i te rima a te hau farāni, parau mai i teie mahana, tere maitaʻi te hoʻoraʻa. Mai te mea ra ē, tē ʻoaʻoa nei vetahi, tē taiā nei te tahi pae, e te hiʻoraʻa a Sandra tei hoʻo i te tahi pereʻoʻo tāvere, e tiʻa atoʻa ia e ferurihia i te feiā i roto i te fifi. Mai tāʻu i parau iho nei, e tiʻa atoʻa i te hau farāni te feruri mai te tahi mau rāveʻa e rave mai te moni e roaʻa mai i roto i teie hoʻo pātēraʻa nō te tautururaʻa i te feiā i roto i te fifi, mai te tahi ānei pū nō te faʻaoraraʻa i te taʻata i roto i te fifi o te ʻavaʻava taʻeroa nei, te tahi terā manaʻo, ʻia turuhia te feiā riʻiriʻi. I teie hepetoma e haere mai nei, mahana 54 nō Māti, e faʻatupu faʻahouhia i te hōʻē hoʻo pātēraʻa i Tīpaeruʻi, tē faʻaea nei te taiete Palax i tāna ʻohipa, e tē hoʻo nei hoʻi i tāna mau tauihaʻa e te mau mātini e toe ra. Taui roa tā tātou tumu parau i teie mahana, ʻua faʻahanahana ia te parau nō te turaraʻa o te mau vahine i roto i te ao nei, i teie poʻipoʻi nei ʻua tupu te hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa i te ʻāua tiare nō Paʻōfaʻi, mai tei haʻapāpūhia mai e Sam Teinaʻore. Rave rahi mau fare ʻie i faʻataʻahia nō te mau tāʻatiraʻa e haʻa nei nō te maitaʻi o te mau vahine i te fenua nei, ʻaita rā te feiā mātaʻitaʻi i tāpapa rahi mai, mea tāmoni ʻore hoʻi te mau faʻanahoraʻa i faʻataʻahia nō te feiā mātaʻitaʻi, e fānaʻo atoʻa te feiā i tāmata roa mai te hoeraʻa vaʻa. E go! tae atu i te mau taurumiraʻa. ʻAita rā te reira i haʻapeʻapeʻa roa te mau vahine e rohi i te mau mahana atoʻa nō te maitaʻi o te ʻutuāfare taʻatoʻa, mai te mono peretiteni o te fenua nei. E tātarahia te ʻūputa o te pū nō te mau vahine i te ʻāvaʻe novema, e tē vai atoʻa ra teie pū nō te hiʻopoʻaraʻa pauroa te hāmani-ʻino-raʻahia, e ʻere rā nō te mau vahine taʻa noa. Tē vai atoʻa ra te mau tamariʻi, te pauroa te mau hāmaniraʻa ʻino i roto tō tāua fenua. ʻAita te faʻahanahanaraʻa te turaraʻa o te mau vahine e hope i teie mahana, i te hepetoma e haere mai nei e tupu te tahi atu ā mau faʻanahoraʻa, ʻa tāpiri noa i te mau tāʻatiraʻa e haʻa nō te maitaʻi o te mau vahine, nā rātou e haʻapāpū iā ʻoutou teie mau faʻanahoraʻa. E tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini iā Irmine Tehei, peretiteni nō te tāʻatiraʻa UFO. Irmine, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na, māuruuru tītauraʻa mai, haere mai i ʻō nei i teie taime. Irmine, ʻua ʻite na tāua i teie hōhoʻa, ʻua iti te feiā i haere mātaʻitaʻi i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa nō ʻoutou, mea faufaʻa ʻia faʻahaʻamanaʻohia te parau o te vahine. ʻUa ʻite ʻoe, e toru mahana tā te mono peretiteni i faʻaineine nō teie nei mau māmā, teie mau vahine tā tātou e faʻatura nei i teie mahana. ʻAita rā rātou i tae pauroa mai nō te mea, ʻaita atoʻa paha te mau haʻapurararaʻa parau i faʻaʻite pāpū ē tē vai ra teie mau tāpura ʻohipa, e terā ia te mea huru manaʻonaʻo riʻi nō te mea ʻua ʻere teie mau parau vahine e vai nei i te ʻutuāfare, i teie nei faʻanahoraʻa faufaʻa rahi, nō te mea e ʻere noa te mau ʻohipa noa nō te faʻaʻiteʻiteraʻa, tē vai ra te mau ʻohipa e tāuʻa parau, tē vai ra hōʻē taʻata tei haere mai, nō te haere mai, faʻataʻa mai e aha te huru o te faʻaroʻoraʻa o te vahine i tāna tamariʻi ānei, i tāna tāne ānei, nāhea rāua i te faʻatītīʻaifaru i tō rāua oraraʻa. E ʻere noa te parau nō te hōroʻa hōʻē mahana faʻaʻoaʻoaraʻa iāna, teie mahana tā te mono peretiteni i faʻanaho, e mahana nō te faʻaʻite ia i te mau vahine, tē vai ra te mau tāpura ʻohipa i te fenua nei, tei matara nō te tauturu ia rātou, arataʻi i tō rātou mau oraraʻa, ʻia maitaʻi aʻe, ʻia nehenehe rātou e ʻimi hōʻē rāveʻa, tē vai ra te mau, terā pupu SOS, mea suicide, ʻua tae atoʻa mai. Mea, e tāpura ʻohipa rahi tāna i rave. Nō reira e tītauhia, e ʻāmui atoʻa mai te mau tāʻatiraʻa atoʻa. E tītauhia te mau taʻata atoʻa i haere mai, te mau tāvana ʻoire i ʻāfaʻi mai te mau parau māmā. Terā ʻohipa, e ʻohipa maitaʻi roa nō te mea, nō te tura o te vahine, mea tītauhia e arataʻi iāna, iāna ʻia faʻatura iho ā iāna, mea ʻia faʻatura atoʻahia mai. Irmine, e ʻere ānei atoʻa teie i te tahi piʻiraʻa i tō tāua huiraʻatira, taʻa noa atu paʻi i te parau o te vahine? E piʻiraʻa teie, ʻeiaha noa nō, ʻeiaha e faʻataʻa, ā? ʻIa tiʻa mai te vahine, ʻua tiʻa atoʻa mai te tāne. ʻAita e vahine, maori rā te tāne. Tōna auraʻa ʻia haere ʻāpiti. ʻAita e huaʻai, mai te mea ʻaita rāua e hōʻē. E tītauhia rāua toʻopiti, ʻia fānau te tama. E ʻia fānau te tama, e arataʻi i te oraraʻa i taua tama ra. E mai te mea ʻaita e mauihaʻa, e fifi te oraraʻa. Tē fifi nei hoʻi te pae o te moni, mai te mea e fifi atoʻa i te pae o te arataʻiraʻa o te ʻutuāfare, rahi roa atu ia tō tāua fenua i te poheraʻa. Irmine, nō te poto atoʻa o te taime, ʻua ʻite au e rave rahi mau manaʻo mai roto mai iā ʻoe, māuruuru maitaʻi ra iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai i tā mātou nei, i tā tātou nei veʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi faʻaitoito ai ʻoutou i roto i teie nei tāreni ʻohipa tā ʻoutou e rave nei. ʻUa tae mai rā te mau motu, terā tāʻu hinaʻaro e faʻaʻite, ʻua tae mai te mau motu atoʻa i teie nei faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi Irmine. Terā ia hoa here mā mai Tahiti, e pauroa tātou i Raʻiātea, tūʻati noa i niʻa i te tumu parau i niʻa i te tiʻaraʻa o te vahine, e ʻite mai ʻoutou ʻua ravehia te hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa, e te reira nō te faʻaineine mai i te mau, faʻaineinehia mai e te mau piahi nō Raʻiātea e nō Tahaʻa. 50 rahiraʻa paruai e hōhoʻa pāpaʻi tei haʻafaufaʻahia, Jessica Doucet te mau haʻapāpūraʻa. I niʻa i teie mau ʻapi, te mau hōhoʻa, pāpaʻi, e te mau ʻū, tē faʻaʻite nei te mau piahi te hōhoʻa o te vahine i au i tā rātou hiʻoraʻa. 90 i niʻa i te hānere o te mau hōhoʻa, tei haʻamatara mai i te mau hāmani-ʻino-raʻa rau e faʻaruruhia nei e te mau vahine. J'ai trouvé ça super intéressant de E mea faʻahiahia nōʻu e ʻite e aha tō roto i te feruriraʻa o te mau tamariʻi i niʻa i teie tumu parau fifi mau ā. ʻUa ʻite paha ia vetahi o rātou i teie mau hāmani-ʻino-raʻa, te mea peʻapeʻa ia. Tē vai ra te tahi mau hōhoʻa faʻahiahia. Super pertinente, il y a vraiment de tout. Parce qu'on peut parler d'originalité dans E mea nehenehe teie mau hōhoʻa. I au teie tumu parau, ʻaita vau e ʻite. E ʻere i te mea ʻōhie. Nō te huiraʻatira tei tāpapa mai, e mea peʻapeʻa ʻia mātaʻitaʻi i teie mau hōhoʻa, nā te reira e faʻaʻite ē ʻua ʻūʻana teie fifi i te fenua nei. Pour moi, c'est choquant de voir que des jeunes Nōʻu e mea peʻapeʻa ʻia ʻite e aha tō roto i te manaʻo o te uʻi ʻāpī, te auraʻa ra ʻua ʻite rātou i teie mau ʻohipa ʻino, mea peʻapeʻa nō te mea e ʻohipa tano ʻore teie. Des choses qui devraient pas arriver, en fait. C'est carrément toujours cette histoire. Mea māuiui ʻia taiʻo i teie mau pāpaʻi, nō roto mai teie mau pāpaʻi i te mau tamariʻi. Il y a un réel problème de violence, hein. E fifi rahi teie, e nā teie mau hōhoʻa e faʻaʻite mai iā tātou. On peut se rendre compte quand on voit et quand on lit tous les textes qu'ils ont écrits. ʻUa ʻite ānei rātou teie mau raveraʻa, tē ora nei paha teie feiā ʻāpī i teie mau ʻohipa i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, tei tūraʻi atoʻa ia te tāʻatiraʻa vahine ʻōrama e faʻatupu i teie faʻaʻiteʻiteraʻa. Mais ce qui nous pousse à, malheureusement. Tei tūraʻi ia mātou e tūtava i roto i tā mātou mau ʻaroraʻa, te mea ia ē ʻaita e tomaraʻa, tē pohe noa nei ā te mau vahine i raro aʻe i te hāmani-ʻino-raʻa a te tāne. E tē tiʻaturi nei mātou ē ʻia roaʻa te uʻi ʻāpī i te haʻaferurihia i niʻa i teie mau hāmani-ʻino-raʻa e iti mai ia ananahi. Peut régler les choses. 10 mau hōhoʻa tei māʻitihia i te tōmite hiʻopoʻa, e nehenehe atoʻa te huiraʻatira e māʻiti, matara teie faʻaʻiteʻiteraʻa e tae roa atu i te 12 nō Māti i te pū nō te tama i Uturoa. Mai Raʻiātea, hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, i Toʻa Hotu, piri i te hānere feiā ʻāpī nō te pāroita Porotetani Māʻohi tei taʻahi mai Puʻunui ʻo Mirirapa, haere roa i te fare uʻi ʻāpī nō Teuruhi, taʻahiraʻa nō te pātoʻi i te ārairaʻa i te mau huru hāmani-ʻino-raʻa, inaha i roto i teie vaʻa mataʻeinaʻa, piti ʻāvaʻe maʻiri ʻua pātiahia e piti taʻata i te tipi. Mata Ihoraʻi tei ʻāpeʻe atoʻa atu i teie taʻahiraʻa. Piriaro ʻuaʻua tāpaʻo hoʻi nō te hau. Mai Mitirapa te pupu arataʻihia e te tāvana i te mau tiʻa tāʻatiraʻa. E mai Puʻunui te piti o te pupu uʻi ʻāpī. I mua roa te pereʻoʻo ʻupaʻupa. Haere roa i Teuruhi. I niʻa i te paru ʻāraʻa maitaʻi te poroʻi. Peʻapeʻa, e nehenehe atoʻa parau e fifi roa, e riʻariʻa atoʻa nō tātou i te mau feiā i ʻō nei, i Toʻa Hotu nei. Haere parau ia rātou e aha e rave teie ʻohipa, ʻaore rā faʻahoʻi ia rātou i roto i te ʻohipa o te faʻaroʻo, nō te mea nā te Atua anaʻe e faʻahoʻi ia rātou i roto i te ʻēʻa maitaʻi. Faut en profiter de la vie. ʻŌmuaraʻa o te ʻāvaʻe Tenuare Fepuare, ʻua tae roa te uʻi ʻāpī o teie ʻoire i te faʻaʻohiparaʻa i te tipi, te tumu ia i tītauhia i te mau tiʻa tāʻatiraʻa. Nō te vahine, ārairaʻa atoʻa ra i te ʻavaʻava tae roa i te ʻava, e tae noa atu i te tiʻa o te ʻoire. Te rahiraʻa o te uʻi ʻāpī ʻia māramarama, e te faufaʻaraʻa o te parau o te ora. E ʻere i te oraraʻa tā tātou e ora nei nō te ʻohipa ʻino, ʻua hōroʻahia mai ra te ora ia tātou, ʻia māramarama tātou, ʻia ʻite tātou e aha te parau o te oraraʻa o te taʻata. Poroʻi ia te tāʻatiraʻa e tā te faʻaroʻo, rururaʻa uʻi ʻāpī i Toʻa Hotu nei, e hope ananahi. I roto noa i te oraraʻa o te faʻaroʻo i Papara i teie pae avatea, te tomoraʻahia te fare ʻāmuiraʻa Tiro e te mau arataʻi o te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi. 20 matahiti tō teie ʻāmuiraʻa, ʻohipa noa raʻa ʻia fānaʻo i te hōʻē tāpū fenua, e te reira nō te faʻatiʻaraʻa i tāna fare. Nō te pūai hoʻi o tō mātou nei pāpaʻi veʻa, ʻua tiʻa atoʻa atu ʻoia i roto i teie nei fārereiraʻa, Mata Ihoraʻi, ʻa hiʻo mai. 2840 tiʻahapa mētera tuea teie fenua Peretuna. Hoʻohia nā roto atu i teie nei tāʻatiraʻa tupu au e fare ʻāmuiraʻa nā Terimatara. Niuhia i te ʻāvaʻe maʻiri, tomohia i teie avatea nei, teie e māuruuruhia nei te taʻata ʻāmuiraʻa nō Tiro. Terā 20 matahiti, mea maoro, mea maoro te faʻaineineraʻa. Mea ʻoaʻoa rā te ʻāmuiraʻa, ʻoaʻoa te mau taʻata ʻāmuiraʻa. Tae noa atu i tō mātou nā tiʻa tono, ʻo te mea, ʻua tae te mahana. ʻUa tae te mahana i rave i te tāpura ʻohipa. Te fenua i hoʻi au mai i terā tau, Tei niʻa i terā faito 22 mirioni. E te fare faʻatiʻaraʻahia mai? E te fare faʻatiʻaraʻahia mai i teie mahana, 15 mirioni. ʻAita i ʻōhie i te matahiti i rave ai mātou tā mātou mau ʻimiʻimiraʻa. Tō pupuri i te tahi pae, e ʻaita rā. ʻUa roaʻa ia mātou i te faʻaitoitoraʻa, i te amoraʻa i tā mātou ʻohipa. Nō terā mea, e ʻōpuaraʻa teie nā te tamariʻi rimatara, i ora nei i te fenua Tahiti. 7 ʻāvaʻe te paturaʻahia te fare putuputuraʻa i te ʻōpuaraʻa i muri mai. Faʻatiʻa atoʻa i tāna fare tāmāʻaraʻa. E mai Papara e hoʻi roa mai tātou i Papeʻete nei i teie pō, e hope ai te tataʻuraʻa o te heiva taureʻa, 10 rahiraʻa mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua i tāpaʻohia, e ono nō te mau motu mai, toru ʻāruʻi tataʻuraʻa nō te ʻori, te ʻōrero, te ʻaparima e te rohi pehe, e hitu rahiraʻa feiā hiʻopoʻa, peretitenihia teie tōmite e Hiriata Brotherson, ʻo Hao tei haru mai te perapaio i te matahiti maʻiri, nō reira, ʻaita atoʻa vau e haʻamarirau, e tāpapa roa tātou i tō tātou nei hoa pāpaʻi ia Mata Ihoraʻi, ʻoia tē tīaʻi mai ra ia tātou i te tahua nō Toʻatā. Mata, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa, ʻo vai nā fare haʻapiʻiraʻa e toe nei? ʻIa ora na Hemanu, ʻia ora na atoʻa ra te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa nō teie taime nei i ʻō nei i te tahua Toʻatā nei ʻa tīaʻi noa atu ai, i te mea hora 6 e te ʻāfa ʻua haʻamata, nā pupu hopeʻa tē hura mai i teie pō, pātoʻa ra o tā rātou ʻaparima, nā reira atoʻa te ʻōrero e te tuhaʻa a te mau rohi pehe, e ʻōmuahia mai te hora 6 e te ʻāfa nā roto i teie nei fare haʻapiʻiraʻa tuarua, e vai ra i te tuhaʻa nō ʻĀfaraitu, te fenua Moʻorea atoʻa tei ʻāmui mai i teie matahiti nei, i roto i te vaʻuraʻa o teie heiva taureʻa, 2025. I muri noa mai i tā rā nei haʻutiraʻa, haere mai ai te fare haʻapiʻiraʻa hopeʻa roa nō teie ʻāruʻi, ʻoia hoʻi te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, Mako Tevani. Haʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, te matahiti i maʻiri aʻe nei, tere piti tei roaʻa mai i teie nei fare haʻapiʻiraʻa, e tere mātāmua te heiva taureʻa i maʻiri ia tātou, te fare haʻapiʻiraʻa ia nō Hao. Nō teie atoʻa matahiti nei i roto i teie nei heiva taureʻa 2025, 10 rahiraʻa mau fare haʻapiʻiraʻa o te fenua nei, e ono rahiraʻa mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō te mau motu mai. E i teie matahiti nei, ʻia faʻaauhia i te mau matahiti i haerehia mai tātou, 11 rahiraʻa mau reo tei faʻataʻahia nō te mau tamariʻi ʻo tei manuia mai i roto i teie nei tataʻuraʻa. I teie matahiti nei, ʻua faʻaoti teie nei tōmite hiʻopoʻa e faʻataʻa 18 rahiraʻa mau reo atoʻa. Roto maʻa te miti haʻamata ai tā tātou nei faʻanahoraʻa i ʻō nei Toʻatā nei, mai te mea tē ʻite mai ra ʻoutou i niʻa i tā tātou nei hōhoʻa, i muri mai iāʻu, rave rahi te taʻata ʻo tei ʻāmui mai, hōʻē atoʻa huru nā pae piti, terā mai, mau faʻanahoraʻa hopeʻa mai roto atu i teie nei faʻanahoraʻa o te heiva taureʻa 2025, i ʻō nei Toʻatā nei. Terā mai Hemanu, mai ʻō nei, Mata Ihoraʻi, Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi iā ʻoe Mata nō teie mau haʻapāpūraʻa, e māuruuru atoʻa ra i tō tāua nei hoa iā Laure Philibert i muri mai i te hōhoʻa tāviri. Terā, hoa here mā, hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, eʻita e ʻore ʻua ʻite na ʻoutou i te parau o Paul-Émile Victor, taʻata teie tei tere na i te poro toʻetoʻe, ei vānaʻa i te pae nō te māʻimiraʻa, mātau atoʻahia ʻoia i roto i te parau nō te pārururaʻa i te aruta i Mareva, tā tōna ia tamaiti ia tē vai faʻataʻa mai, ʻoia tei fārereihia atu e Sophie Gebel, tumu parau rā teie tātarahia mai e Juliano Tautu. Aujourd'hui, 30 mai 1948, nous franchissons le cercle polaire. Mai tōna iho ʻāpīraʻa tē vai ra tāna moemoeā, ʻoia hoʻi te tereraʻa nā te ara, parau mau ʻua paʻari ʻoia i roto i te tuhaʻa nō Jura, e i te 12raʻa o tōna matahiti, tē vai ra i roto i tōna ʻapaʻapa fare, te hōʻē tāpura fenua. ʻUa ʻōpeʻahia i niʻa i te tuhaʻa fenua nō Groenland, e hōʻē ʻōpeʻa i niʻa iā Pōrīnetia. Matahiti 47, ʻua faʻatupu ʻo Paul-Émile Victor i te tahi tere i roto i te poro toʻetoʻe i te pae ʻapatoʻerau i ʻApatoʻa. En 1947, Paul-Émile Victor a créé les expéditions polaires françaises et donc il a pu amener la France à être présente. ʻUa ani ʻoia i te tahi mau ʻaivānaʻa farāni e ʻāpeʻe iāna nō te haere i ʻAuteraria e i Tasmani. Mea nā Pōrīnetia tōʻu pāpā i te haereraʻa i ʻō, nō te paʻiʻuma i niʻa i te hōʻē pahi, nō te fano atu i te poro toʻetoʻe. Tere mātauhia e ana, rave rahi matahiti, e i te matahiti 65, ʻua hoʻo tōʻu metua vahine ʻo Colette i te motu tāne i Pōpora, e ʻua pārahi tumu rāua i niʻa i teie motu i te matahiti 75. Au Motu Tane en 75, je crois. Pour avoir le temps de vivre. de parler. Mon père a, dès le départ, dès son plus jeune âge, 12 ans, aimé justement les peuples qui étaient sains, simples et en relation avec la nature. E tōʻu pāpā mai tōna iho naʻinaʻiraʻa, mea au nāna e ora i pīhaʻi iho i te tahi nūnaʻa, e oraraʻa haʻihaʻi tō rātou, e taʻamuraʻa i te nātura. Nō reira, i terā ra tau te nūnaʻa māʻohi, e mea piri rātou i te nātura. Rave rahi taʻata e tere mai i niʻa i te motu tāne nō te fārerei i tōʻu pāpā, nō te taoʻa parau e ʻōna. Inaha ʻua riro tōʻu metua tāne mai te hōʻē puta ʻite, haʻaputuhia e te mau faufaʻa tumu i roto. ʻAita e faʻataʻaraʻa te feiā poritita, te mau pāpaʻi veʻa e te vai atu ra, nō te fāfā i tōna manaʻo i niʻa i tāna hiʻoraʻa, i te parau o te oraraʻa. Te pārururaʻa i te nātura i niʻa i te ananahi o te fenua, i niʻa i te ihi e te vai atu ra. Ei faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, ʻua ani ʻo Paul-Émile Victor i te tahi parau faʻatiʻa i te hau farāni e te hau fenua, e ʻia pohe anaʻe ʻoia, ʻia tuʻuhia tōna tino i rōpū ia Pōpora e ʻo Maupiti i roto i te vāhi hohonu mau. E taʻata maitaʻi roa ʻo Paul-Émile Victor, e manaʻo vau nō ʻō mai iāna ra teie huru o tāʻu atoʻa e fānaʻo ra i teie mahana. Terā ia Homana teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie veʻa, i roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni. Rautihia mai e Davidson Bennett, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini, nō ʻū nei e fārerei ā tātou ananahi pō, taʻa ʻē roa ʻino tātou i niʻa i teie mau hōhoʻa, o te ʻāruʻi o te heiva taureʻa i tupu na, i nā pō nei, ʻaita atu e poroʻi, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa, nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana rā.